Verstaan julle van warm? Ou Katta, is warm. Die sproeiertjies hardloop hier in die tuin. Dis 5 uur in die middag. Maar woe, kyk daar agter my. Maak die tuine nat nou. Dankie, daar spuit hy my nat. Dis deel van die pakket, soos hulle sê. Voorreg om hier te wees. Geniet jou dag verder. En onthou, daar's mense daar buite wat lief is vir jou. Kyk mooi na jouself. Is die kotse. Dis hoe die tented camps lyk. Dis baie skoon hierso. Regtig 'n netjiese plek en ek sal dit vir enige iemand aanbeveel. Die diens is baie goed hierso. You might think that I'm crazy now. It's just after 7 in the evening, but it is extremely hot. I'm going to the swimming pool to cool down. This place is extremely hot, I'm telling you guys. Enjoy your evening, whatever you do. Be safe out there. Esti Kotse, I'm loving this place. It is really cool. Bye bye.